lah di Pulau Jawa, onde apa nan di tanah rantau. Ketik lah YouTube Sinar Padang Official, apa tamu Jo Siril Asmara. Allah menampuan asawa menampu banda malang menampu asawa adola maniti ama awa ditatian lalangamo adola maniti larang Jawa ditatian di karang sejarah menjadi lakabai kok salah lama larang rantau olah sakali koe sama samun dia wailah jangan
O gadang air di sungai landai awana jalan ke tapian. O bakaba bukan nyuaca dia pandai perintah apa nama nonton YouTube official. Bidu Japun pandayung Japun menonsong angin selatan lape ke pulau nyawan soduo baranang mandi di tapian. Oh ampun baribunya kali ampun anta tasabui dinambukan ampun kapak nama nanga YouTube-nya nambah samojan sampai siril asmara disalah akan kok jadi awak maramba Rami takaba balai lamu Rami dilapau meminum kopi Karena badan kamangarang kaba Kok salah cie jodoh Ampun jo maaf malam kini Tuhan. Anau kacit tumbuh di lambak Kok tak rapi tolong runduan Kok rapi dipuji jan Bados bak jalan ke banda Pitulo di dalam rimbo Badan mulai mengarang kabak Kok tak dapet tolong tunjuan Kok dapet pak dipuji jan Ma'alun kami mengarang kabak Anta gagi cik jodoh Tuhan. O kagurun awak kagurun anaknya orang ditelip kambang labungo dalam rimbo. O kok kabapak tatagun-tagun ampun kapak nama nonton YouTube ampunkan bang adalah oh apa olah sakali koe Labe buahnya segala buah daunnya jatuhnya tapi jalan kembang labungo dalam rimbo diambil anak palo banda siaka balik bakudo siasan pulang manaki Seria bicarito masuk yuk kabaka mulai berjalankan Ya to bilang kejadian zaman-zaman nanda ulunya Apa nama judul curito marasayo piek gadiranganti
Omandata mangko mandaki kambang labungonyo dalam rimbo dek panek marasai gadiranti lamojo lambe sanang ju. Kita bilangnya sejarah nangko di tampe kejadian kok kini kok kalau dihitung nagarinya kalau kita bilang kejadian kabupaten daerah di Sijunjung. Oh kalau nyo zaman dahulunya alunado bakabupaten masih nagari bagajola di makotampe kejadian garabak data Tuhan. Oh kejadiannya agar abak data dibilangnya nama pelakunya nama bintangi caritoko kita bilang galajo namo menurut sejarah diterima. Oba pokok mangko menjadi bahasa mangko bamulo ba ako asa da ulunya adola ya jo mandenyo. Yo sia konamo badan ayah sia konamo badan mande o mande banamo pieli yo bapak banamo nyo amalin sultan itulah bapak badan inyo baranak cie perempuan Tuhan. Baranak nyocie nyoa perempuan sia konamo badan anak banamo si gadiranti kalau nanu piek gadiranti idaman di dalam kampung idaman na mudo-mudo dari nanggae kana mudo dari nantuo kana mata suko kabake gadiranti. Yo itu sejarah pada ulunya adalah mama gadiranti mama cilako dalam kampung siako namo badan mama banamo inyo olah bujang gilatang bana moyenyo bujang jilatang singkah urang dalam kampung. Oh kok baga inyo na baga kok santiang inyo nan santiang barang urang barang inyo juo coy itu inyo bujang jilatang. Oh tapi de inyo bujang jilatang lai bacubo kemanderanti ka bapak si ranti tadi tapi nam bapak badaranti urang karelo dalam kampung urang santiang lo di nagari ndak talok malawan do bujang jilah atang
Ndak talo malawan do bujang jilatang tepaso banyak basaba kok kabaca ka jawab paranti inyo tu jale urang baga urang santiang di dalam kampung tan garundam garagaji dipae mato barageliang ditakie kan yang baradangkang tan sapi jotan guntiang indak talo dimakan bantu indak dimakannya di malelo ba itu kalau dilihat mangkonyo bujang jilatang dak talo inyo malawan madapi ayah siranti rencananya bujang jilatang ada orang kayo di kampung garabak data lah barakali tu batanyo ka bujang jilatang inyo gae tu memang laba umurnya sangat lanjut bana orang santiang lo dalam kampung urang bagak lo di nagari itu nambah tanyo kagaet tu sia ko namo badan liau sia ko gala jo namonyo banamo gae apuang-apuang tuan banamonyo gae apuang-apuang mangko banamo gae apuang-apuang wakatu sejarah da ulunyo asa talajang lanyo tapuang asa batamu lanyo lambui ba itu gae kok dipandang indak ba pilih bulu cie yo bia gae bia namudo bia mata bia nanelo asa batobo di lambuinyo mangko banamo gae apuang-apuang urang santiang lo dalam kampung urang bapiti di nagari ba itu gangae la omande ola apuang la apuang oh anak buahnya banyak banain orang kayo dalam kampung. Oh kalau nanggae apuang-apuang kalau nyo zaman dahulunya ditembak indah nantalo dielo indah kamati tu zaman mansodao. Oh kalau inyo mama siranti nambah namo bujang jilatang tamakan budi kagae apuang-apuang bautang pitilah banyak bana. Oh mangkonyo kandaan si gadi ranti kajadi bini badaninyo iyolah bini gae apuang-apuang tapi ayah dari siranti ndak manarimo seketek jua ya siranti bagapu. Oh lama sirantinyo bagak pulo tumpak di badan bujang jilatang lanyo sasaan balik digae apuang-apuang aba atu bujang jilatang bilo jolai kadapek gadiranti kajadi bini badan ambo cuy itu kato badaninyo. Oh mandang kato rupo itu tunggu sabanta dulu badan gae tunggulah dulu sementar ambo tamu irang sumando ambo balik iyo laki di kakak ambo iyo ayah dari siranti ba itu kato badaninyo ambo tunggu dalam sebulan kini bo nanti jawaban bujang jilatang kondak joado jawaban tibo babaye utang badan buyuang yuang babaye utang yuang badan buyung bobunuh mati yang barisuknya ba itu kato badaninyo ndak guna to etong lamo kalau na badan dirinya
Maalun bujang jilatang rangkare juotan garundam gara gaji dipae meto bagai liang ditakikan yang badang kang tan sapi jotan guntiang indak dimakan di malelo ndak talo dimakan bantu ba itu bujang jilatang. Urang kare juo dalam kampung mandanga kato gae apuang-apuang o gae dangakan bana bapikir dulu badan gae jan mangece salai mangece ambo ko sagan kagae tapi kok gae tak sagan kambo cua bana banyak alemu ambo indak lo kakatakui. Ambo indak lodo kakang alie manunggu gae sabanta ambo tamui kakak ambo dolu iyo laki kakak di ambo cukui jo kakak sekalian untuk mami nang la o gae olah gadi laranti untuk meminang gadiranti kato sampai sarupo itu menjawe gae apuang-apuang odang adiang bujang jilatang bo tunggu sabulan kini. Kota juo ado jawaban kota piti ambo ang bayi kota bo bunuang mati-mati to cali kare jo indaknyo to uji jantan betinonyo diasa perak jo loyangnyo nak tahu ame yuang timbagonyo. Alun tawang lai di badan namo mungkin ang laka dapet kabate namo gae apuang-apuang asanyo urang di duyako lun tahu takui dayuang serang juo lun tahu ngaliang badan namo ba itu kato badan gah. Hai mae itu kato badan gae mandanga kato coy itu manjawe bujang jilatang o gae siap puang dangakan kato elo basa bagai daulu ba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu dangala diang bujang jilatang sabajuo nangkang etong basaba nangkang sabui labara lamo yuang ambo saba nak piti yang dia ge piti para lu ambo agi tapi urusan dak selesai sababa ajo lei badan ambo. O sababa ajo lei badan ambo alas setahun 2 tahun lah 3 tahun yuang di manunggu lepas sei sababa badan ambo yuang lepas sei sabayuang badan ambo kok pakandaang dak ado nambah larang tak nambah taga kanda cie juo nak kudoang dia ge kudo nak piti dia ge piti nak bahampo ang ambo mambiayai ndak nambo tanggu kanda cie juo nak pokok dapet gadiranti kau untuk bini badan ambo yuang kawan tua bininya badan ambo ba itu kato inyo mandanga kato rupo itu ndak guno to bilang lamo ndak paralu dietong lamo bana
Ho tunggu sabanta badan gae dak elo awak botongko-tongko nak buli bagi gigi kok jadi beko magae jadi jo kama nak nambo iyo jo upie gadi ranti kama uma batang katangka indak kok malu badan gae. Yo akanyo bujang jilatang, akanyo gak panjang juo, mandang akato bantu itu, lalu nak gae apung-apung, ndak jo kambo kan ndak batangka, nambah nanyo nambo kaban yuangei. Nan sabananyo tuma nambo kaban da ingin lo ambo batangka mangalu ambo ka batangka jo mama rang rumah ambo ka batangka bodoh diapo badan ambo ba itu kato badan gae mandanga kato rupo itu taga menunggu la dolu gae apung-apung ambo tamui kakak balik 100 pie mae olaga di laranti kata sampai serupa itu barangke gae apuang-apuang nambujang jilatang lepai pulau bajalan ninyo sama seorang kama jalan nyuaran ke rumah mande gadiranti. Karoma mandenyo gadiranti ba itu kalau dipandang mandanga kata rupo itu ala barangke badani inyo yo ala barangke nyo bujang jilatang ke rumah mande gadiranti ndak lamo kita bilangkan indak disiko di palamu oma alun saja badan inyo panek dek lamo di bajalan dek lamo bakal lamoan sampai ke rumah gadiranti. Oh satu tiba di rumah gadiranti baco assalamualaikum rumah bajanjang bantu itu banjawe mande jo bapaknya 100 upie gadiranti Waalaikumsalam kata kakak tuan. Waalaikumsalam nyoa kato kakak mandanga kato co itu la naik bujang jilatang sato naik bujang jilatang ala nyo dudu ate rumah kok dolu lunado bakurisi la dudu inyo sahamparan sato la dudu sahamparan bakato bujang jilatang danga di kakak sabananyo danga di kakak nambah duo danga katoyo simaan buni nanambo datang kamari kamangece kakak nambah duo nang kato da ulu juo yo tumpak di badannya gadiranti kambo jodohan jogae apuang-apuang ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu menjawe badan gadiranti onde mama dengan bana kok jo itu ambo kabajodoan padoi duit biar bala mati pado balaki biar indah mama
pado balaki nyo abia indah ba itu kato badani nyo mandanga kato coy itu ndak tanggung pane hati mama. Oh berang talabi bujang jilatang baru manjawe badani nyo danga lapi badanama kato ambo danga kato simaan buni. Ambo mama dia terumah koko tak parentado baturuan ba itu kato badan inyonda ado harago ambo ba itu kato bujang jilatang mandanga kato cu itu manjawe ayah siranti duo jomande sekalian. O manjawe ayah jomande nang kami danga diang bujang jilatang kami sangat maragai badan nang iyo sebagai mama ate rumah kami sagan kebake buyang. Yo tapi kok jorang tuo sabantu itu jonang gaek kukai kemana kanang kang adu gilo dia puang bujang jilatang iyo lapasi badan buyang ba itu kato ola ayah siranti oh iya lapas siang bujang jilatang ba itu kato ayaranti. Oh mandanga kato laki kakak serupo itu tersinggung karuntung miang talajang hati nambalado badara darak garamanyo. Lah mulai bahaso kurang aja dangala diang yuang jadi sumando ambo ndaang lo nang kamatur-atur di kampung nang koiko ko putui badan ambo giang gantiang ambo mamutui kanjan badan nang banyak carito. Koko ndak suko ang yo tuma tinggal di siko ndak suko jo kato ambo carikan kakak badan ambo jan carito yuang banyak. Oh lo yuang Ojan carito yuang banyak pulau ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu batambah berang ayah siranti danga diang bujang jilatang hati-hati yang mengecek seketek janju ambo luang bantu itu ambo tahu siapa badanang. Walau angkare yuang dalam ambo kalau jo badan diri ambo walau badanang urang kare urang bagak di dalam kampung kalau jo badan diri ambo indak babagak bagak awa indak bakare kare awa salagi duit yuang badan ambo nana jo bini ambo jan cubuang gaduang campaan nyawa badan ambo caraikan mari jo kapalo mako anggang adu la buyang olah badan la ambo
Mangko angga dua yung badan ambo ba itu kato badan inyo mandanga kato coy itu batamba pane bujang jilatang pane hati ndak tabado berang Omandanga kato laki kakaknya ko iyo kareang matuma kato bujang jilatang kalualang dari rumah koto cubo kalaman rumah sianang kare itu manang Okok kare badan buyang iyo tuma dari ambo matilah badan diri ambo ba itu kato bujang jilatang kota parenta yuang batur kan yung kota parenta yung baturuikan mandanga katorupo itu lapane sekali ayah siranti kalau pilagam ka babelo siaka balik tapi banda kok laco itu yung nangkaelo turun lah yung dari rumah ba itu kato badan inyo mangece ayah siranti duo jo mande sekalian onde dia kanduang mande ranti onde ranti ya na apa danga kato simaan bunyi elo dia te rumah Elo nak dia te rumah kok sempat mati badan apa lekanamu mati lo kalian keduanya jangan sampai nikah ndak juga tumanyo tu apung jangan sampai joinyo nikah pulo Coy itu kato badan inyo kato sampai nyo ke bawah nyo tarui kalaman rumah iyo badu ojo bujang jilatang Iyo jo bujangnya si jilatang seto tiba di laman rumah semua mamaca langkah tigonyo elo surui baba tanamnya jambo coba siang nyo cabui parang cie sorang seto nyo cabui padang cie sorang semua mamancung keduanya Samonyo bae tuma pakai padang samo malayo-layoan padang dek kare urang nambah duo nak talo dimakan basi ndak dimakan ni malelo Ola berang apa siranti kok coy kok keadaan lagonyo sonsong padang satu tibo belaka tibo di kanyang buni manggado bawa mati buni manokok pinggan karang mau yung palo begu patala padang tibo di kanyang Omah hari ayah siranti padang lapu iwang ang bao juo gak kare daripada iko tolong ang bao padang nanggat tajam jan padang sabantu iko yung
Jan padang yuang sabantu iko mandanga katoco itu laberang badan bujang jilatang pane hati ndak tabado nyodek dale padang nyo patah nyo cabui kari di pinggang kalau nang kari bujang jalatang kari baracun pak na nyo cabui kari tua do 3 kilo nyo cabui kari di pinggang nyo sentak kari di sawung di sinan kalau ko dilie Deklah nyo cabui nyo kari di sawung nyo lagala badan apa siranti itu kari yuang nang banggan jo ambo indak masalah co itu kato badan nyo ambo tahu dasar kari yang ambo tahu yuang dasar kari di madape kari ambo jale kari baracun nang ambil ndak acun lo membunuh ambo indak kari lo kama bunuh yuang indak kari lodo kamambunuh ambo nyo kaja sekali bujang jilatang nyo bae ayah siranti nyo antak jo kari 3 kilo awak nyo antak pakai kari nyo tangkan kari jo parui mamantun pak tibo di parui nyo sembah kari di ayah ranti nyo ambil kari 3 kilo nyo ganggam kari nambah racun nyo gulung kari jadi ayah balik nyo dasar kari tadi baik tu kari baik olah ayah siranti baik tu kare ayah siranti takajui bujang jilatang lacai kare baracun olah cahaya kari baracun baik tu kalau dilihat indah to bilang lama bana bakato ayah siranti odang adiang bujang jilatang kapan para luang japui bagai jo gae-gae apuang-apuang bau kamari dake inyo ba itu kato badan inyo Obao kamari yuang dake ambo baduang sekali tagak tangguang sorang tagak jo ambo ba itu kato badaninyo ho di sinan kalau ko dipandang batambah berangnya badan bujang jilatang ko ndak taluang dimakan basi ko tak dimakan di malelo to cubo yuang tangkok manangko to cubo lambui malambui ansia nampai mati sajo ba itu kato badaninyo nyo coba tangko manangko anti malambui anti mampean banyak lah orang kaman cali banyak lah orang kaman nonton dak talo na mati seorang juo batamu kare samo kare batobo bagak samo bagak ba itu kalau dipandang kalau naninyo na baduo sadang balago di halaman olah luta pa alaman rumah ba itu kalau kita pandang tibo di tanah-tanah lambang tibo di batu-batu pacap tibo di kayu-kayu rupu ba itu kalau dilihat co itu kare nambah duo pane mampean tatangko bujang jelatang kanyo kaca kanyo bunuh mati kanyo suntang maka kijo tangan ba itu kalau dipandang tapaki bujang jelatang onde dangan lah di kakak iyo sumando badan ambo bari maaf sekali kini
Ambo indak do malawan lain Siranti ndak kabagadu kalian nama tigo Ambo jangan dibunuh mati Agi duila oh kakak Oh sekali laki ni Duit sekali kini ambo jangan dibunuh mati Deinyo kakak sakuti koyola ya gadiranti Dek liya orang paibo ndak jadi adia nyobunuh Ndak jadi adik do dibunuhnya Ba itu badan dirinya Indak to bilang lamo bana Ndak guna dibilang lamo Olah pela kaca dari tangan barangke bujang jilatang Barangke bujang jilatang Satu barangke nyo dari sinan Bajalan bagage-gage Malu badan indah tabado Awak rangkare nyo dalam kampung Kini takolang bujang jilatang Ba itu kalau dilihat Oh sadang bajalan rupo itu nyo ayun letang samolanjui ko ado urang mencalik bapana-pana nyo datangi di bujang jalatang tapuk datang tarajang latang anang calian bagi ambo ba itu pane badaninya Oh sadang berjalan sama seorang Lah jauh jua perjalanan Kama jalan nyuaran Nyo tuju tampik badan kawan nyo Iyo lagai apuang-apuang tuan Oh iyo lagai nyo apuang-apuang panek dek lama di bajalan sampai ke tampik badan gaek main bau badan sekali baca assalamualaikum menjawab gaek apuang-apuang alaikumsalam kata gaek Abana tu datang kemari sinan kalau dipandang ambo magae kata bujang jilatang mambo sia kata badan gae iyo lambo bujang jilatang oang bujang jilatang naik layu ngengete rumah hola dai bujang jilatang satu duduknya dake gae apuang-apuang ayat talata sekutiko akaba bujang jilatang mangko sampai yang datang kamari wangi mangko sampai yang datang kamari mendanga kata rupo itu ndak guna to bilang lamo ndak paralu dia tong lamo bana di sinan kalau kau dipandang mangko ambo gae datang kamari mangko sampai ke tampik gae nanti bo ambo risiko tadi ambo ala ke rumah kakak menamui kakak Jusumando sempat balago badan ambo baca kak di laman rumah lama langgai tibo di ambo hampir mati ambo dibunuhnya jadi ambo kagai minta tolong ba acaronyo nang kaelo membunuh badan apa gadiranti gae Om
gadirantinyo nang kamalang badan awak kok lah mati ayah si gadiranti barunya dapet gadiranti diambil ba itu kata badaninyo itu perintah badan ambo. Oh mandang kata rupo itulah galak gae apung-apung kalau itu nang kaban kalau membunuh ayah gadiranti itu masalah yang murah bana hindak nampak ya cik yuang ndak nangkap payah doyong cie juo coy itu bananyo kato inyo mandanga kato coy itu menjawe bujang jilatang ndak payah baalo kato gae mambo ala datang kasinan la balago ambo jo inyo ndak talok melawan ayah gadiranti. Kato sampai gae mengecek kok di badanang indak talok kok jo ambo mungkin nyo talok ba itu kato badan inyo kalau jo badan juang diri ambo indak ba santiang orang indak ba dare orang nampoko izin badan buyuang asal izin badanang jang jilatang bo cubo menghilangkan badannya. Mbo cuba menamui badannya mengecek secara elok-elok kotaknya kato ditarimo di sini ninya olah ambo labun desinan ninyo ambo bunuh ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu lasanang hati bujang jilatang kalau coy itu kato gae kok kaba bunuh lainnya nak dapet upiak gadiranti nak sampai rancana badan nak sampai rancana badan gae ba itu kato badaninyo kato sampai serupo itu lasanang hati gae apuang lasanangnya hati badan bujuang jilatang sedang bagalak-galak hati rumah bakato gae apuang-apuang dangakan di bujang jilatang jani tulo jadi beban pemikiran ko ukuran lapa bau makan ko awi tolong bau minum kok lah dapet perintah bantu itu mau cari jalanan elok awak tamui badannya ayahnya gadiranti kotaknya namu manarimo di sinan ninyo dibunuh di di sinan ninyo dibunuh ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu sanang hati bujang jilatang sanang hati ndak tabado
Yo sanang di dalam hati, sajuk di dalam lah kiro-kiro, sunyi di dalam lah pemikiran. Baik itu kalau lah kok dipandang, sanang bana dalam hatinya. Ma'alun pak sajo badaninyo, sadang cuy itu kita pandang, sadang sadadi rupo itu sanang hatinya oleh nak tabado sanang hatinya nak tabado itu nyo nambado abi harinya baganti hari, abi harinya baganti pakan tinggalnya, sadang coy itu tojapui upiak gadiranti dua jomande sekalian. O tiga jo bapak badaninyo sadang dia te rumah gadang ayahnya sadang duduk-duduk garak raso datang sekali Oh garak rasonyo datang sekali, nak tanggung kancang garaknya datang, nak tanggung kancang rasonyo tibo mansonyo urang kekadatang, urang mencari-cari buruk lawan bananyo nak ketibo itu bana garak nan datang. Iko gak kare padodo lucu itu garak nanti tibo dia ayah badan gadiranti bakato ayah gadiranti onde nak kanduang ayah nak gadiranti onde ranti ayah nak ayah danga kalian nambah dua antaro gadiranti jomande gadiranti dangakan pasen badan ambo kok sempat kalambo bercakap kok sempat kalambo balagu. Walau kaburu kadisabui kok mati badan diri ambo, kok pendek umur badan ambo yona. Kok sempat nyopaso di bujang jilatang yo manarimo gae apuang-apuang walau kanyawa taruannya janyo sukona manarimo Tuhan. Ojanyo suko ndak nak menarimo ba itu kata badaninyo mandanga kata rupo itu lasanang hati badanana. Oh kalau itu nang kata ayah umanat bapak ciarek setitik kadilawikan sabingka kadi gunungkan dari kini sampai barisu nang kata indak kakak lupo picayo laya badanaya yakin laya badanaya. Di sinan kalau kok dipandang dak guna to etong lamo dak paralu dibilang lamo abi harinya baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan sabulan jodoh bulan nado harinya sekutiko. Oh ado harinya sekutiko ayanan sadang duduk-duduk duo jomande sekutiko batigo joga diranti tinggaan sadang duduk-duduk tojapui badan bujang jilatang. Oh dijapui badan dirinya baduo jo badan gaek jalan lainnya nambah duo menuju rumah gadiranti membawa kudo olah si kue lah seorang
Jalan lain nyonya nambah dua membawa kuda si kuat seorang sedang berjalan pakai kuda. Kelebihan badan gae apuang-apuang nyo nak talok dimakan basi, nak talok dimakan bantu, indak dimakan di malelotan garundam garagaji. Dipaek mato baragel yang ditakikkan yang baradakang nak talok dibagai juho ado dia inyo nang kalabian nyo ado cambui barang api nyo ada cambui barapi sekare-kare manusia sehebat-hebat manusia. Kok kanai-kanai cambui barapi tiba di kaki putui tiba di tangan putui ba itu karamat. Badan lainnya sedang berjalan-jalan juonyo ayu letang sekutiko sedang di kuda nambah dua. Nyo ada berkuda sikut seorang menuju rumah manderang anti menuju rumah mande gadiranti serato bapak sekalian ndak lama sedang berkuda sampai nyo ke rumah mande gadiranti. Tekabek kudonyo di tialam rumah lah tekabek ditampe elok-elok turunlah orang nambah dua. Nampak di bapak gadiranti tasirok darah di dado perasaan ndak lama lai yola badan dirinya lah datang gae apuang-apuang mengecek nyoman bapak bagi anak onde nak kandung gadiranti cukui jomande sekalian. Kok malang nak tiba dia ya kok sempat kalah cakap walau kamati kalian nambah dua janamu nikah juga apuang-apuang. Dia mati nak pekalang tanah padonyo nikah juga tuna Mapadonyo nikahnya aja gae tu itu bana kato inyo di menanga kato cu itu lasana ngati badanana dek nampak tamunya nanti bondaknya padia naik rumah yo di bapak gadiranti nyo sonsong langsung kalaman danga diang bujang jilatang sarato jogae apuang-apuang apo sabab datang kamangari yuang sababnya datang kamari tujuan jo mungkasui ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu lapane badannya tu bujang jilatang sarato gae apuang-apuang kurang aja bananyo badan kakak baru tiba kami disiko indak basuruh naik rumah indak babao naik rumah ndak batarati kakak namanya ba itu bana katoe nyoma
ndak batarati kakak namanya mandanga katoco itu jawaban bapak ranti jawaban ayah dari gadiranti abana ditunyai abana dicari naik gunonyo indak lo ado jadi kalian datang kemari ko ado para luka mengecek jo badan ambo kaban sajo di laman rumah coy itu kato badan inyo ndak para luka rumah bangana yuang bakato gae apuang dangala diang elo nanambo yang datang kamari meminta si gadiranti kajadi bini badan ambo mengece elo supaya awak jan batangka supaya awak jan bagadu ba itu bana kato inyo kato sampai sarupo itu jawaban ayah gadiranti dangala diang buyong apuang lagae ang sabantu iko ang karajo ang naninda indak sajo bao bapikir lautak di kapalo jangan lape kampu kaki angkat tanawa sajo digadu angkatan cucu jo angkatan anak janak buyung gaduh juo walau badanang orang santiang walau badanang orang baga walau badanang orang kayo tapi kok kama minta iwang anak ambo kok kabakanda anak ambo meminta umpiak gadiranti kajadi bini badanang buyung apuang ambo ndak suko manarimo buyung mambo ndak suko doa manarimo mandanga kato rupo itu di sinan lainyo kabakato bakato sekali badanyo gae apuang dangakan bana diaya gadiranti kini ambo mengecek elok sabantalai mengecek kare kotaknya madape elok jokare anak bobao anak babao juo mangkuambo datang kamari kalian dibawa ke sadonyo mandanga kato rupo itu kato sampai nyo mengece jawaban ayah gadiranti mangko kadape yuang gadiranti jadi bini yang gae apuang antaka mati badan ambo barunya bisa buyuang barunya bisa buyuang ambil baik tu bana katoinyo mandanga kato rupo itu lapane gae apuang berang lagae apuang paneati ndak tabado kalau pilagam kebobelo katukorana dalam padi kalau coy itu yang katoang nang kaelo badan nang mana minta mati yang
O badan ang bana yung minta mati ba itu kato badan nyo disinan kalau dipandang tak tanggung penihati nyo berang nyo bukan kamain. Hosamo mama calang katigo nyo elo surui bak tanam nyo jambo bantu kavasi yang disinan kalau dilie. Dek berang gae apuang-apuang merah matonyo bantu sago sonsong bulunya bantu saga nanyi ampadu kata lingo tasinggong karuntung miyang telajang hati nambalado bedorok-dorok garamanyo mulai lainyo kabaca kak lanti catu kaman catu Lantin cancang kaman cancang balaka laka pak ladiang tibo balaka laka kare kayu batamu kare samo kare batobo santiang samo santiang ba itu kalau dipandang coy itu pak ladiang na datang balakui tibo di kapalo balaka tibo di punggung indah na luko cie yu. Ndak talo dimakan basi, ndak dimakan do di malelo ba itu orang nabadu lat paning kalau dilihat la anti catuk mancatuk panik nyo catuk kaman catuk anti malambui an la pasai lambui malambui ba itu kalau dilihat alasari dibacakan. Balago di laman rumah ala sehari jo samalam lunjale kala jo manangnya la peranggai apuang-apuang pane hati ndak tabado kondak talo ang dimakan basi kotak dimakan di malelo ang nanti cambui barapi nyo cambui sekali nyo lambui badan ap jaga diranti nyo bae jo cambui barapi lama lang ayah gadiranti tibo di kaki balaki dalam putui kaki kanai cambui tapaki ang ayam olah gadi laranti Otapakianyo ayah gadiranti la putui kaki sabalanyo cambui sekali lai tiba di kaki nan cie lai la dua kakinya putui baru nyo tangkok digae apuang-apuang nyo kabe kaki matangan kedua nyo tangan nyo andua ke balakang nyo kabe ayah gadiranti nyo kabe antali ke pinggang kudo nyo elo langsung babalik ba itu nasib badana Oba itu nasib badan ayah mengece ayah gadiranti onde nak kandung gadiranti walau kanyawa nak taruannya walau bapisa nak nyawa jo badan janamu nikah jo gae apuang-apuang biar mati dia teduyana Biya mati nak dia teduya mangkonyo ayah gadiranti nyo tagabana nikah juga apuang-apuang inyo tu bili urang inyo tu bili duya ba itu gae apuang-apuang
Barang na nikah jadi bininyo ndak kalamo do mendapat duit paling lamonyo anggaran 3 bulan sudah itu awak lah mati ba itu bana pengajian itu lah kaji gae apung-apung orang jelatang dalam kampung kurang aja dalam negari. Cuy itu di badan dirinya ndak guna to etong lamo-lamo dielo aya gadiranti tepake opie. Oh gadiranti opa ayah dielo pakai kuma pakai kudo kaki lah putih kaduonyo talata di laman rumah. Oh satu talata di laman rumah kaki sadang talata di halaman rumah nyobao kaki di gadiranti agak lah kaki di bawahnya. Honyo simpan kaki di basuhnya, nyo kubuan ke dalam tanah, kubuannya jale pakai kain. Iyalah kaki ayah gadiranti Tuhan. Yo kaki ayah gadiranti nyo kubuan di bawah rumah ba itu bana sekutiko duo jo mande badaninyo di sinan kalau dipandang nyo tando jo batu duo buah cie batu sabala kaki suo nan cie sabala kaki kida. Hoba itu kalau kok dipandang sadangnya sudah berkubuannya naik ke rumah marato upi gadiranti duo jomande. Oh bapak inyo yoma duo jomande badan inyo yola bini dari ayah onde mande dengan bana nda ado ayah badu sana indak kok punyo kamanakan mangko nda ado nama nolong iyo malawan gae tumanyo sekutiko. Oh mandanga kato rupo itu malawan gae mande apung-apung indak kuado orang nanibo mandanga kato rupo itu. Honde nak kanduang gadiranti kalau nyo ayah gadiranti lainnya orang nak barado pulo aslinya bukan orang siko ayah aslinya orang pagaruyung orang barasa saja dulu. Honyo ado kamanakannya di korong kampung santiang lo di negari pagaruyung yona. Oh tapi ba awak kamage kababa acaro kita mage tahu awak nak tahu negari pagaruyung ba acaro nyona age kabatuan. Oba acaronyo kamage tahu supaya tahu pemilihnya nyo ado na adiknya seorang adiknya ado punyo anak adiknya cie anaknya adiknya laki-laki. Oh tapi mande rumahnya na nak takana tapi di negari pagaruyung ba itu bana katoinyo mandanga kato rupo itu. Honde mande dengan bana pado marasai badan ayah pado marasai badan bapa elok pai awak kepagaruyung magi kaba kadusana ayah manolong ayah mande badan awak Tuhan. Menolong ayah badan awak supaya lape dari nyo gae apung-apung ba itu kato badan inyo. Ho sadang manangi gadiranti duo jo mande badan inyo to japui bapak badaranti tibo ditampe gae apung-apung di kabek tangan sakutiko. Di pajamuan di laman rumah sampai nyo minta ampun yo minta bana sampai mengaku namunyo kamanikan manikan anaknyo juga apung-apung Tuhan. Di paso sabantu itu ala sehari di semalam ndak diagi makan jo minum ba itu para saya ninyo
Awak lalita dipandangi, sakit kaki ndak tabado, kaki lah putih kaduonyo, jawapan badan ayah ranti, iyolah upik gadi ranti. Walau nyo ambo yuang kadibunuh, ang ndak bisa jadi minantu ambo, dia kamati badan ni ambo, nambu yuang ndak yuang ola ambo tarimo nambo yung indah mo tarimo ba ito ba na katoy omandanga katoco itu lapane gae apuang-apuang danga diang bujang jilatang ngambil lado kadapuang geliang lado gak 2 kilo orang geliang lado ma 2 kilo geliang lado agi ayang tambak jo lado na bageliang nak tahu nyo dia sap duya yung otompa da inyo bujang jilatang singkaha orang dalam kampung di maka mungkin tubuhnya sanang di maka mungkin tubuhnya baik dialah orang nak merasai ba itu bujang jilatang maalun ninyo bujang jilatang nyo pai sekali ambil lado 2 kilo nyo parentan nyo geliang lado 5 kilo ba itu kalau dipandang ala nyogeliang lado sekutiko sasu hitam lado nyogeliang ba itu kalau dipandang lado nyo indak lo lado merah lado rawit pulo nyogeliang nyo agi ayi sekutiko nyo mandian kaya gadi anti tuan nyo mandian kaya gadiran tindak lo aye sekali mandi nyo ambil aye gak tangga gayuang nyo mandian dari kepala padi nyo bukan kemain nyo baka kayu sekutiko langit kayu dipandang ado puntung pakai api nyo cacan ke tangan nyo pinggang tapaki ayah gadiranti olah malatu-latu kena api badan malatu-latu kena api disiram pulo air lado tuan ndak tabado sakit doa batang tubuh batanyo juo bujang jelatang jadi ba adiang nang kaelo indak jo kana muang magian anak angka gae apuang-apuang ba itu kato badaninyo kato sampai nyo mangecek danga diang bujang jelatang lain namu mati juang badan ambo nana indah ambo agian juang nana indah bahagian jadi ado-lado nana lun nyo agi aye nyo masukan dalam kantong asui masuk ke kantong elo-elo nyo ambil lado jo tangan nyo banean kain cek mato tibo din cek mato kaduo nyo marato ayah gadiranti kanai nyo lang ado olah bantu itu
kanai nyola do bantu itu marato ayah gadira ndak tabado ange nyodo kanai lado ala katonyo ayah gadiranti onde nak kanduang gadiranti walau kamati nak badanaya oh walau kapacain cek mato dia lah cahaya tubuh ayah dan sampai gadiranti namu dia nak awak samoma Atina biarlah awak samo mati ba itu bana katoinyo ndak guna to bilang lamo ndak paralu dia tong lamo bana deinyo pak sabantu itu batambah-tambah kanai asap batambah-tambah kanai tangan mengaku alun Olaku juang lanamu mengaku alun kunjung namu apa itu badan dirinya oh asapan indah tabado kana asap mengaku namu alun jua tumpainya bujang jilatang indah tabado pane hati mbo bunuh mati yuang badanang kini nak jale raso duyanangko tumpak deinyo sekutiko agak sajo dimalin sultan kok kamati mati la mola kok kadibunuh la mola nanambo indah kakak suko nanambo indah kakak suko mato dia giela do katiang mato dia giela do rawit batu bana ke jamnyo inyo bujang jilatang orang dalam kampung kabancian orang nagari tapi malawan orang dak talo inyo orang karim Ola dalam la kampung
Inyo orang kare dalam kampung tan garundam garagaji dipaek mato baragel yang ditakikkan yang baradangkang tan sapi jotan guntiang asapannya dimalin sultan karajo badannya tuma bujang jilatang nyo ambil rotan sabua nyo lacui saja pakai rotan maki mamaki kesakitan. Oh saja nyokanai cambui api saja binaso dicambui api pengajian ndak adolai pengajian ndak mangkabur ba itu karamat cambui api pae. Itu karamat cambui api ndak to bilang dola mo bana asapan sabantu itu indak diagi makan indak diagi minum kanai tangan tio sabanta kanai cambui tinpu batimpo kok nasib badannya malin sultan tumpak di nasib badannya iyo marasai kanai tangan iyo marasai kanai asap kok mato lapaca kaduonyo Tuhan. Mato lapaca kaduonyo pengakuan alun jo ado inyo mengakui ndak juo ndak rela badan diri ambo ko inyo buyong apung-apung nang kajadi minantu ambo indak rela sekete juo. Itu jawaban badan inyo ndak tanggung pane bujang jilatang bajadilah acui mae ola bujang jilatang oh sadangnya kulepa suma malin sultan oh sadanginyo tu kanaya sabalam tarango tetanggo manyang tau raya te pintu oh salam ta'azim badan kita alias sekete tantangi Oto alia sekete tentang itu alia kalbakenya orang nani pagaruyang yola dia malin sultan Oyolah dia malin sultan nan tinggal di pagaruyung kalau nyoman soda ulunya malin sultan na dua baradik nan tua badan malin sultan nan kete adiknya perempuan tapi tinggal di pagaruyung siako namo badan adik siapo galajo namo banamo piek cantik mani Tuhan.
Bana mau piak cantik mani, ba itu bana badan ninyo. Kalau nanu piak cantik mani, memangnya ala bersuami. Siana monyo suami cantik mani. O siapa galajo namo, banamu inyo sultan mudo tuan. Banamu inyo sultan mudo, baranak ciek laki-laki. Siako namo anak cantik mani, yola anak sultan mudo. Kamanakan dari natatan, siako galajo namonyo, siapo galajo namo, banamu pendeka sembah. Banamonyo pendeka sembah itu kalau kok dipandang. Kalau inyo pendeka sembah, anak darinya sultan mudo, anaknya dari cantik mani. Orang pendeka dalam kampung sari nang karetanya takik, sari na lunak taknya sudu. Ba itu kalau kok dipandang ko inyo pendeka sembah, mangecek bana selalu nan salah de inyo tetap salah. Nambah nada inyo tetap bana, coy itu bana badan inyo. Orang santiang saja dah olu tuan. Orang santiang saja dahulu itu kaman akan dimalin sultan, tapi inyo indak nan tahu di sinan kalau dipandang agak dimande badan inyo. Nambah namo piak cantik mani, mengece inyo tuma ke sultan mudo. Onde dangan lah dipandeka tuma elo-elo, dangakan dia ya sutma pa di sultan mudo. Danga kato simaan buni, dangakan de ayah pendeka sembah. Lalamo kakak ndak babalik, lalabiet dua balik tahun. Mendake ketiga balik, lah masuk kelima balik tahun. Nang kakak awak ndak ada pulang, nang biasanya sekali 2 tahun balik jua kakak ke kampung. Kini kakak ndak balik-balik tuan. Kini kakak ndak balik-balik, aku sabab karenanya coy itu kato cantik mani, bakato kaya pendeka sembah di sinan kalau kau dipandang. Ndak guna to bilang lamo bana, indak disiko di palamo. Maalun badannya tadi kalau nam badan dirinya. Bakato si sultan mudo dia kandung mande pendeka sembah. Mangko kakak alun babali antanyo sibuk bakarajo. Maalun dia nagari jauh, kamari bajalan kaki. Liau bakudo indah ado, tentu lama mangkonyo sampai. Garabak data jauh bana dia. Waktu itu kok dipandang nagari masih sobe juo. Lunado to bentuk kini, lunado nda bentuk kini. Coy itu kalau kok dipandang masih jo kudo orang bajalan. Jo zamannya masih bagajola ukun rimba balaku juo.
Ba itu kalau sawah katu itu tadanga katoco itu tadanga di pendeka semba omande sarato ayah jadi ado ambo mama ba itu kato badaninyo kato sampai serupo itu onde nak kanduang pendeka semba. Kalau itu nak kang tanyo memang lah ibu yang bamama nantuo kakak badan mama nantuo jale laki-laki nambon su badan diri mama kami baduo samo gadang yo kami baduo radik kakak tapi nama mak bapa dekat sembah babini di daerah Garabak data banamo simalin sultan tuan. Urang karena di dalam kampung samo bana jo pendekat sembah sifatnya hampir samo ko indah katonyo indah nan tabana sajonanyo tolong nan salah indah kanyo bantu. Ba itu mama yuang badan buyung nambah namo inyo malin sultan tan garundam garagaji dipaek mato barageliang ditakiakan yang baradangkang tan sapi jo tan gunting indak dimakan di malelo ndak talo dimakan bantu yo itulah mama badan buyung mandanga katoco itulah sanang hati pendekat sembah ko iyo ado ambo ba mama lamo jo lambe ambo calik kondak babalik mama ke kampung bo calik mama ma olah badan la ambo bocah liek mama badan ambo ditunggu setahun jo 2 tahun lai kota juo mama baba liek mau cari kagara badata mau tanyo inyo malenso botanyo inyo malin sultan coy itu bana kato pendekat sembah mambola do kudo balang ambo ado bakudo pacu alamonyo dari Pagaruyung menuju daerah Garabak data. Oh turun buki naik buki ndak kalamo ambo kasinan ba itu kato badan nyopa sadangnya mau tajo mande rupo itu balai rajo kaulu balai di dalam lawi tinggaan mande joinyo pendekat sembah dahulu yo di sinan lain kita japui anak mama inyo nambah namonyo putma putpi dan tadi yo anak mama pendekat sembah nambah namo siga dirati duo jo mande ate rumah entong manangi ate rumah Tuhan entong manangi jo marato ba itu kalau kok dipandang nak guno to bilang lamo nak paralu dietong lamo
Marasai bana ya rati, marasai ya gadirati, itu tangi jojo mandenyo, aye mato badare dare, mau jalabe aye mato, jatuh cie la jatuh duo, ba itu bangana gadirati tuan. Itu bananyo agak dirati menangis siang jo malam murang ibo menangan tangi tapi ba awak kemanolong ayahnya ditawan murang baga ayah ditawan murang kare ndak bisa orang membantu orang ibu kagak diranti itu bana dipandangi yo sadang menangi hati rumah Tuhan. Oh sadang menangi hati rumah sadang menangi jo marato dua jo mandekan duanginyo. Oh abi harinya baganti hari abi hari baganti pakan sapakan jo duo pakan abi pakan baganti bulan. Oh sabulan jo duo bulan ayalah jalekan asap makan indak minum pun indak kanai tangan tiok sabanta suratan mati alun juo Tuhan. Oh suratan mati alun juga itu bana dipandangi ndak guno kadietong lamu ndak para luto bilang lamu yo sadang nyo kanai asap sadang nyo kanai asap juo indak tabado kanai asap indak tabado kanai tangan bakato inyo bujang jilatang. Ambo tunggu jawaban jangka sebulan kini kota jo dapet jawaban bojapui bini yang ke rumah kami lataan di tiang gantuangan nak jale diang raso duyako ba itu bana katoinyo mandanga katorupo itu jawaban badan inyo kok kadi gantuang la mola nanamboy ndak kakak suko yung nanamboy ndak kakak suko coy itu kato badaninyo mandanga kato coy itu palacui datang sekali seto datang palacui otan maharang inyo kesakitan palacui tibo siram pun tibo jajak bajajak tibo di punggung pa itu nasib ayah gadiranti Tuhan. Ba itu ayah gadiranti sadang ayah kanai asap tinggal ayah kanai asap to japui upie mae. Olah gadi laranti
Maratok badannya gadiranti ayam mato badarai-darai onde orang kampung orang kuliliang. Oh tolonglah badan diri kami japuikan ayah gadiranti. Oh Tuhan oh berkata orang nama semua jawaban orang namanya Raswati nak kami menjapui kami melawan indak talo ini orang bagana oh kedua nak kandung mandanga katanya rupa itu ndak ko ada ko orang di kampung nangka bisa melawan nyoga tumanyo tumapuang-apuang iyo jo inyo bujang jilatang nama asap ayah badan ambo tuane Oinyo menangi taisa ayam mato badarai-darai mau jan labe ayam mato jatuh cie lah jatuh duo comani putri talinyo co intan putri pangarang duo jomande badaninyo Mama rato di tengah rumah orang ibu mencari orang anti Berkata orangnya anak bahasamu onde nak kandung gak diranti saran sajo nak kanan satu saran nasib kanan kuaso kolainya ibu tuan ala ado orang datang menolong membebaskan ayah gadiranti membebaskan ayah nak gadiranti ba itu bananya katoinyo di sinan kalau dipandangi tumpak di badan ninyo tadi bila te orang ado nang kama nolong bila nyo orang ado kama bantu orang takui kabujang jilatang tapasuk inyo apuang-apuang inyo orang kare di nagari inyo orang bagak dalam kampung dak taluk dimakan basi ndak dimakan di malelotan garundam gara gaji dipaek mato bagai liang ditakikkan yang badangkang tan sapi jotan guntiang inyo orang bagak kaduo nyotei ndak ado do sikare ayam bo ndak ado sikare do bapak ambo ndak taluk dimakan basi ndak dimakan di malelo ndak dimakan dibantu cie juo
Baca kak jogai apung-apung tatangkok juo aya bukala juo aya dek nyonyo ado cambui barapi dek putui kaki gae kane cambui mangkok nyokala ya rangati o gae Memandang kato dari gadiran tiala kato gae tadi yo la orang nambah samonde nak kandung gadiran tindak lo dapet nak putui aso iko masih nak diduya jual lundo mati salah seorang diduya banyak rang nan santiang diduya banyak rang karang aman nak kandung Diduya banyak nak orang nang karamat cuy itu bana kato inyo mandang kato rupo itu menangi juo gadiran tion dete dengan bana ndak ado dote orang nabaga selain daripada bujang jilatang sarato jogae apuang-apuang ko ado orang nabaga lanyo tolong nyo ayam bo ogae mungkin lanyo tolong ayawak tapi ndak ada orang nambaga ndak ada orang nang kare diam sadonyo dibae di janji latang takui kagae apuang-apuang ba itu kato badaninyo memandang kato cuy itu ndak dapet jawe rang nambahnya onde nak kandung gadiranti antaro mande gadiranti sekalian kami bo mencalik kalian tapi baa kami menolongi orang santi yang kaduonyo nak kandung Dek lama otak kamangece ari tambah patang ju kami pulang lenak ke rumah masing-masing banyak-banyak saja doa apa banyak sabar dalam dado boleh lape asapan